Sou an häerzlech wëllkomm direkt am Spill a mir maachen direkt weider mat Outlast. Ja, äh, ech weess net méi wou mer drun waren. Den hu mer grad hinner geschiebt, mengen ech. Do ass et. Okay. Wie wann ass et hei am Spill ëmmer donkel? War mer hei schon? Ich weess et net. Ups. Ich muss mich um Steuerung gewinnen. Ich war schon so, äh, eng Woche lang, also drei Tage lang nicht gespielt. Habe ich auch immer alles verloren. Hä? Da sind ich aus dem Spiel gehalten gehen. Moment, ich nehme ran. What the fuck? Da kann er drücken. Ah, ich muss auf Seite wie halt die aufs machen. Ja. Okay, mal hei den Durchgang opgemacht. An hei ass den Lift. Äh, ich möchte die Schlüssel nach fannen. So war das ja. Wo ass de Schlüssel? Ah, das sind. Ah, okay, das war so, ja, okay. Okay, ich muss mich auch ein bisschen zurechtfannen. Oh nö! Ah! Wie wird der Lift? Wie wird der Lift denn? Wer hat so nicht laufen? Fuck, mach die Tür, mach die Tür, mach die Tür. Nee. Ah, mach die Tür, mach die Tür, mach die Tür. Nein, wie das die Tür so? Nee! Geh, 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 los mich, los mich, los mich, los mich, los mich, los. Ach so. Äh, ich weiß nicht, wohin. Ah, hi, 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 hi. Hi, hi. Komm, komm. Weißt du? Okay. War so cool, wo die nicht geglaubt hast. Oh, Kack, du. Musik hören. Ja, ich hab Musik hören. Ne? Okay. Ich muss die Quato fannen. Wo ass déi Quad? Okay. Hei ass nei. Déi Geräischer iwwerall, ne? Déi maachen een kirre. Ja. Klackt die Dir doch nicht so. Okay. Okay, hier ist nicht. Ja, wir müssen die op. Oh mein Gott! Laf, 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 laf. Mach zou, mach zou, mach zou. Ah, fuck, en huet mech gesinn. Ech mein, dat war keng schlau. Ech mein, dat war keng schlau. Geh fort! Ech sinn net do! Ech sinn net do. Hien ass wahrscheinlech nochmal do virun der Dier. Okay, ass net do. Huet den Dier futti gemaach. Gutt. Eng Platz manner, wou ech mech verstoppe kann. Huet de mech gesinn? Sinn bei dem net méi sou sécher. Nein, wie das die Tür zu? Lauf! Wie das Zeug zu? Ah, nee, lass mich lang, lass mich lang. Ah! Ah, Scheiße. Okay. Scheiße. Ech sinn och e Profi an dem Spill, ne? Wollt ech nëmme sou umierken. Let's teach you the seven habits of highly efficient people. Yeah. I should have got it first. Ech si grad roueg. Oh nee! Huet e mech gesinn? Huet e mech net gesinn? Mir fehlen Fangeren. Ah ja, mir fehlen Fangeren. Ah, Degolas! Äh, mein, mein Handy vibriert. Ech hoffe, dat héiert net. Ja, ech meng, meng Tastatur ass schon genug séieren. Ech weess dat, ech schaffen drun. Ech muss mir nächsten Mount eng nei Tastatur kafen. Ech weess dat. Nee! Alan! Verpiss dech doch! Äh. Dreck de Scheiß, Dreck de Scheiß. Okay. Da schreckt der mich lo. Ja, ja. Ech hun nach extra gesot, den erschreckt mich lo. Kann ich halt Dir net zoumachen, dach. Okay, halt doch op die Dieren ze klagen, awer éierlech. Okay, kann ich mich iwwer verstoppen. Was ist das? Ah, wenn wir, oh, ich gehe gar nicht mehr in Zeit. Oh! Fuck! Oh, fuck, hu ech mech lo erschreckt. Oh mäi Gott! Äh. Ah, do uewen. Geh rop, geh rop, geh rop, geh rop. Oh. Mäi Gott! Oh, Herrgott! Oh, oh, Fifa! Ey, war ehrlich, Fifa! Okay. Ah, okay, do hei ass eppes. Hei, machen wir mal zu hei. Hal op die Tieren dach so geklagen, mein Gott! Ah, hei, d'Lëtzebuerger sinn ëm do. Sehr geehrte Damen und Herren. Dies ist meine dritte Bitte um Verzeihung nach zwei Monate ohne Antwort. Ich müsste nicht mehr im Mund massiv arbeiten. Ich war mein ganzes Leben lang in der Krankenpflege tätig, aber habe aber noch nie ein derart Amas Heimlichtuerei und Respektlosigkeit erlebt. Den David Aquara. Okay. Ich grad abseieren, der gefällt mir warum nicht. Okay, hier kann ich sich in dem Ding verstoppen. Sprang der Ralf aus der von. Also sie geht daran fuck. Ah, ich will hier raus. An du werde ich nach Outlast 2 spielen, gell? Das, ich, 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 ich packen das nicht. Ich packen das einfach nicht. Okay. Ah, do ass e Schlëssel. Ah. Ah! Fuck! Oh! Mach die Sitze, mach die Sitze! Äh, mach die Sitze! Mach die Sitze! Aber war stoppen, lass du Okay, de Schlëssel hu mer. Den hu mer. Muss mer erëm bei de Lift kommen. Also si mer eigentlech aus der Gruselszene hei raus. Da gi mer an déi nächst méi. Wéi ist da? Oh, Gottness. Ech wëll dat net. Äh. Ich mein, heirop kommen wir net méi, ha? Ein ass do! Mach die Tür zu! Ah, wieso sind die nicht so? Alan! Äh, Vollzeit. Nee! Los, muss schon so. Merci. Ah! Lass mich mal drauf, lass mich mal drauf. Ah, wer ist denn vorhin da? Einfach mal rüber. Jetzt so. Du gesäis mech net, du gesäis mech net. Ach, sie blann. Oh, Gott sei Dank. Oh, Gott sei Dank sind die blann. Nee! Nee! Okay. Ech hu mol fir d'éischt ofgehang. Oder? Ah, hei war do. Ich muss bei den Lift kommen. Ja, hei waren wir schon. Jo guer net esou schlecht. Dat ass jo guer net esou schlecht, dat mer hei schon mal waren. So. Hei den Tier angeschloen. Séier. Toilette. Ja, wir müssen hei hier rüber drücken, oder? Das ist wenig versperrt, ich lebe nicht. Ja. Die Dier natürlich zu machen. Hallo, sehr Lift. Oh. Nee! Ah, was soll ich machen? Ja, bring den! Ja, ja, ja! Oh, Gott sei Dank. Oh. Oh. Gott sei Dank. Das Trappenhaus. Du war echt da gegangen. Gut, so man da gemacht. Vor mir 100 relativ weit gepackt. Äh, ne, ich geh weiter op. Ah, soll ich weiter? Ah! Also ganz ehrlich, ich geh Flo roflaufen. Mee wann well de Spiel ass, ginn ech mol rop. Also so mir bitte, bitte, so mir das zou. Oh, Gott sei Dank. Oh, Gott sei Dank. Ech mengen, also wann een vun Iech Loscht huet, e Best of hei erauszeschneiden, wier ech mech glau awer erschrecken. Du däerfs et gäre maachen, ne? Du däerfs et gäre maachen. Ech wahrscheinlich hei och zou, gell? Ja, dofir wär er net ze spalt hei op der Säit. Batterien sind immer gut. Das ist auch kein Waffenkammer drin, das ist, das ist so hilflos halt. Ja, ich sind ich gesagt nicht. Okay, fuck. Ich fängt fest, ob man mit Baby rauszuklettern, ganz ehrlich. Oh, fuck it. Ich kann mir schon irgendwie denken, was da geschieht. Ich kann mir schon irgendwie denken, was da gleich geschieht. Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now. Finde draußen Vater Martin. Oh nö. Aha, muss ich die ganze Zeit mit der Kamera geschichten. Okay. Äh. Äh. Why brennt dat? Aber wie lange brennt das schon? Dat huet jo iergendwéi ugefaangen. Awer dat ass eng Kamera. Eng Nikon. Kann ech déi net mathuelen? Nee.